بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайга весет до аса, тӀаккха шуьга массаьрга а, вайга уггар гӀоле хила долу весет дарций долор ду аса, АллахӀ Делах вай кхоьруш хиларца. ХӀунда аьлча и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, баккъалла а Шех кхаьрчаьрций, дика хила болу лайшций цхьаьна ву-кх иза. Тахана вай хьахо леринарг хӀун ду аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис хьахор ду вай. Оцу хьадисехь кхидолу дуккха долу хьадисашкахь санна, вай ийман чӀагӀдан хӀума ду-кх цу юкъахь. Оцу АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, вай тешар меттахӀоттадар, вай тешар карладаккхар, и тешар чӀагӀдар. ХӀунда аьлча оцуьнга вай гӀуно чӀогӀа хьашт долун дера, дуьнен чохь долу лелаш долу питанаш, хӀорда чохь йолу тулгӀенаш санна, оцара хийла адам дӀаса кхуьйсу-дела, хӀо дуьненан питанашка вай ийман тӀера ловза ца дайтархьама, вай ийман чохь АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, вай чӀагӀдар доьхуш, кху Ӏилманций, кху Ӏилманах, оцу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хьалуш хилла долу Ӏилманах вайна имам вина, цуьнан тӀаьхьахӀиттина дӀадаха вай гӀорта, вай дахарехь дезаш долу дера, вай делла дӀадовлалц. ХӀунда аьлча хийла стаг дӀавоьду, шен дахарехь ша бусулба ву а бохуш. Кхано валар тӀекхаьччу хенахь, хийла и стаг ша дуьнен чохь нахана хьалха дукха атта ша олуш хилла долу и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош ала маттана дазлой. И ала Дала, субхьанаху ва таӀала, шена тавфикъ ца лой, валар нисло-кх цуьнан. И цхьана мутаӀеламашций, шайн хьехархочунций хилла долу дийцарехь санна, Къуръан, Ӏакъидат Ӏилма, шен мутаӀеламашна и Дела цхьаъ вара Ӏилма хьоьхуш, болх беш хилла цхьа шайх. ТӀаккха оцу мутаӀеламаша шайн хьехархочунна там бан дагахь, хьоза тайпа хӀума, кхобуш йолу цициг тайпа хӀума цуьнан дукха езий шайна хуу дела, цара цуьнан и баббагӀа бохуш долу дуьхьал олхазар деира боху, оьрсаша попугай олу-кх цунах. ТӀаккха и деъча цунах шен самукъадаьлла дукха хазахеташ волу оцу хьехархочо и хьоза шеций а, хӀо мутаӀеламашна ша дарс дала вогӀучу хенахь, царна хьехар дан вогӀучу хенахь шеций хьадалош хилла цо иза. ТӀаккха и Ӏакъидат Ӏилма дуьйцуш, оцу мутаӀеламашна ша хьоьхуш долу и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, и Дела цхьаъ вара дош, цуьнан гонаха и дерриг Ӏилма хьийзаш долун дела, и хьехамаш беш оцу юккъехула оцу хьозанна марзделла хилла-кх и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош ала Ӏема хилла-кх цуьнан. Массо а ма хаъара, хӀума Ӏама ма Ӏемий и санна долу хьозанна. Денахь-буса бахара боху бах оцу хьозано и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш. Юха цхьана дийнахь мутаӀеламаш шайн хьехархочун зерате баьхкинчу хенахь, шайн муӀаллим, шайн хьехархо охьа а хиъна воьлхуш карийра царна. Охьа а хиъна, ахь хӀун до хилларг хӀун ду те аьлла хаьттинчу хенахь, цо элира: «Цицигано диъна-кх и хьоза», – аьлла. ТӀаккха вукхара: «Вайна доьхнарг дацара, хӀума доцу хӀума ду, шаьш хьуна кхин гӀоле дерг дохьур ду-кх цуьлла, оццул холчу ма хӀоттахьа», – аьлла цара. Хьехархочо аьлла: «Цуьнах ца воьлху ша», – аьлла. И ла илахӀа иллаллахӀ дош багара хедаш дацара цуьнан. Делахь и цициг тӀе а кхетта, и де хьовзинчу хенахь, мохь бетташ делира и хьоза. И багара и ла илахӀа иллаллахӀ дош долуш дацара цуьнан ша лечу хенахь, хӀунда аьлча шен маттехь олуш дара цо иза, даг чуьра олуш дацара цо иза аьлла. Вай цуьнах тера хиларна кхоьру ша бохуш воьлхуш хилла и хьехархо. Дуьнен чохь лелачу хенахь, нахана хезаш долчунций и ла илахӀа иллаллахӀ вай баха а бохуш, валар вайна тӀекхаьччу хенахь и ала ца луш, мохь хьоькхуш, лечарах хиларна кхоьруш воьлху ша, элира цо боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дерриге дахар диллина-кх цо вай дуьхьа, вай нисдалар дуьхьа, вайна оцу Далла тӀе боьдуш болу некъ билгалбоккхуш. Оцу хилла йолу меттигашех цхьаъ ю цуьнан девешин кӀант Ӏабдулла, и жима волчу хенахь, цуьнций хӀара шиъ говр ялахь я эмкал ялахь цхьа хӀуманна тӀехиъна вогӀуш волуш, и Ибн Ӏаббас цуьнан тӀехьа хиъна Ӏаш волуш, пайхамар элира боху цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хьадис ду вай дало леринарг. Боккха хьехам бу-кх хӀара, нагахь хӀара вай дегнаш чу божахь. «Я гӀулам», аьлла цо, хӀай жима кӀант, «إني أعلمك كلمات». Ша хьуна цхьа дешнаш хьоьхур ду хьуна. ТӀаккха тидам бина Ибн Ӏаббас. ХӀай жима кӀант аьлла шега и вистхилча, ша цхьа дешнаш Ӏамо воллу хьуна аьллачу хенахь, шен тидам тӀебойтинарг цо, къонах хӀинца ма коьрта хӀума хила дезаш ду-кх хӀара шена Ӏамош дерг, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «احفظ الله يحفظك». И АллахӀ Дела ларвелахь, оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьо ларвийр ву хьуна. Ай, и бохург хӀун ду хьуна аьлчи, и АллахӀ Дела вай ларван хьашт ма ваций иза. Делахь и Дела ларвелахь бохучунца вайна беш болу хьехамехь дерг хӀун ду хьуна аьлчи, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дина долу омра. Цо хьоьга цхьа хӀума де аьллехь, и лардан гӀерташ хилалахь. Цо хьоьга нахӀий динехь, цо хьуна цхьа хӀума дихкинехь. Пайхамар кхечу хьадисехь ма-аллара: «فانتهوا», аьлла-кх цо, юхадовлалаш цуьнах, дехкалаш и шайна, ай, ларделахь хьайна Дала, субхьанаху ва таӀала, тоьхна хилла долу дозанаш. Уьш хаддарх ларлолахь, и Делан дозанаш хаддан гӀертарх ларвелахь и Дела, субхьанаху ва таӀала, «يحفظك», оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьо ларвийр ву хьуна. Хьо ларвийр ву хьуна бохучу Ӏеламнаха цу хьокъехь олуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хьо ларвийр ву хьуна Дала, субхьанаху ва таӀала, хьайн дегӀехь, хьайн динехь, хьо галваларх ларвийр ву хьуна Цо, хийла дуьнен чохь хьийзаш долу питанашах ларвийр ву хьуна Цо, хийла адамна тӀехӀуьттуш болуш болу сингаттамашах ларвийр ву хьуна Цо. Цуьнца совнах хьан дегӀехь, хьан бахамехь хьо ларвина а ца Ӏаш, хьайн доьзалехь Дала ларвийр ву хьуна, субхьанаху ва таӀала, Дала. Эцу хьан доьзалехь галдаьлларг ца хилийтарца, и хьан доьзал ларбарца, уьш ийман чохь кхиабарца, дика цӀе йоккхуш нахана юкъахь уьш кхуьуш хиларца. Ас-Саййид Халил бохуш хилла волчу Мисрера цхьана стагана, нахана юкъера Ӏадатехь хилла волуш волу стаг ву иза. Цхьана а хӀуманца кхин гӀараваьлла вовзаш ца хилла иза. Делахь цхьа хӀума хилла-кх цуьнан, шен цхьа пхьоралла хилла цуьнан лелош. Цхьа истангаш санна эцу хенахь, хӀинца а лелош да ду уьш, делахь хӀара санна долу кузаш юкъадовлале, дукха даьржина хилла ду-кх эцу Ӏарбийн махкашкахь церан лелоша, цхьа дуткъий долуша, дай долуш, леладан аьттий долуша, цхьа куза тайпа хӀумаш тега а тоьгуш лелош хилла цара уьш. Цхьа плести деш, оьрсийн маттахь аьлча. Делахь цуьнан Ӏадатехь хӀун хилла хьуна аьлчи, нахана уьш оьшуш хӀума а йолу дера, чохь таса кхечахьа, уьш юхкуш шен болх беш хилла иза, делахь шена а, шен Далла а юккъахь цхьа Ӏамал хилла-кх цуьнан, Делан дуьхьа цо еш. Цо хӀун деш хилла хьуна аьлчи, ламазан ехкина йолу чоьнаш юй, маьждигаш доцург а, кхин ламаз тӀекхаьччахь дан йиш йолуш аьтто хилийтархьама, хийла дуьйхьна иштта мусаллаят олу царах, ламазан дан лерина йолу чоьнаш, уьш хьожуш лелаш хилла-кх иза. Тидам беш хилла цо, оцу чохь нагахь куза тасаза цхьа чоь ялахь, сихха води, оцу чу куза буьллуш хилла цо, ша беш болу кузехь куза тосуш хилла цо. Цхьанхьа тишбелла, баабелла боьх дӀабаьлларг хилча, и чуьра дӀа а боккхий, сихха води ша бина болу кхин куза чу а тосуш, Дела шен дуьхьа еш и Ӏамал хилла-кх цуьнан. ТӀаккха цхьана дийнахьа гӀан гина оцу Халилина. Цуьнан хӀун гина хьуна аьлчи, шен букъ буй, букъ даьӀахкий. Оцу букъ даьӀахкех кемсий теллинг хилла. Шена тӀера кемсаш юьйлуш дайна цунна. И кемсаш тӀеюьйлуш йолу кемсаш нах тӀеоьхуш, тобанашкахь нах тӀеоьхуш, оцу тӀера и кемсаш юуш дайна-кх цунна. Цара уьш тӀера хьа мел яхчий чекх ца йолуш, кхин кеманаш тӀеюьйлуш, совбуьйлуш хилла-кх и кемсий кеманаш оцу теллинг тӀехь. ЦӀа шена дайчу хенахь кхин тергал а ца дина цо иза, делахь юха-юха шена и гадолладеллачу хенахь, къонахь, хӀара дан хӀун ду те аьлла, Делахь деша аьлла цхьана Ӏилма долчу стаге хаьтта аьлла, цхьана дешна стагана тӀевахара и боху. ТӀаккха бусалба стагана хийла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла кхечу хьадисехь, пайхамараллех дуьйхьна, 46 дакъах цхьа дакъа ду аьлла цо иза. Муъмин волчу стагана гӀенахь гуш долу, и гӀаннабарх гуш долу хӀума аьлла. Дала гойтуш долчунах, оьрсаша вещий сон олу цунах. ТӀаккха делахь, дан хӀун ду те аьлла дийцича цуьнга, аьлча оцу Ӏеламстаге дийцина цо. Вукхо хаьттира боху тӀаккха. Хьанех, хьан доьзалех хӀумма а дуй аьлла. ТӀаккха вукхо аьлла, делахь, жима кӀант ву-кх шен, 2 шо долуш, Махьмуд бохуш цӀе йолуш аьлла цо. И хьайн кӀант кхиъна ваьлча дуьйхьна, мактабе дӀалолахь, айдо кегий хьуьжарш хилла-кх церан, Къуръан Ӏамош, кегий берашна Къуръан Ӏамош йолу хьуьжарш хилла церан, циге Къуръан Ӏамадан дӀалолахь иза, цул тӀаьхьа дуьйхьна Азхаре деша дӀалолахь аьлла цо, воккха хилча. Цигахь цуьнга Ӏилма Ӏамадайтархьама, цуьнан Дала мукъалахь цхьа боккха болх хир бу хьуна аьлла. ТӀаккха хӀокху дешна стага шега ма-аллара, и кӀант жима кхиа волавеллачул тӀаьхьа оцу мактабе а дӀа а велла, цуьнга Къуръан Ӏамадайтина, 8 шо кхаьчча Къуръан чекхдаьккхира боху бах цо дуьйхьна. Махьмуд Халил ал-Хьусари бохуш хилла ву иза, и цуьнан кӀант цӀе, и гӀараяьлла йолу цӀе дуьйхьна, оцу кӀентан цӀе ю. Махьмуд хилла цуьнан цӀе. ТӀаккха и Махьмуд 8 шо кхаьчча Къуръан Ӏамийра цо боху, кхидӀа шен деша дӀавоьдуш, Азхар чекхъяьккхира цо бах. Азхар вайна тахана ма хаьара дуьйхьна, уггар дуьнен чохь тоьлла йолуш йолу, дин Ӏамош йолу университетех университет ю-кх иза. И яьккхина ваьллачул тӀаьхьа, и шен Къуръан чӀогӀа хаза дешарций, дика дешарций, нийса дешарца билгалваьлла хилла и нахана юккъахь. Уггар дуьххьара и вала 1980 шарахь, эццу шара чохь велла ву иза. Цул хьалха уггар дуьххьара аудиозапись йинарг, и Къуръан дерриге чекхдоккхуш яздинарг и Махьмуд ву боху дӀаяздинарг. ТӀаккха цо и йина йолу запись, и цо доьшуш хилла долу Къуръан тӀаккха нахана юкъахь даржа доладелла-кх иза. Цуьнан тӀекхача и цкъа а мила ву ца хиъ болу нахана и тӀекхочуш, эзарнашкахь, эзарнашкахь, тахана хьо хьажа волу дуьне даьккхина ю-кх оцу Махьмуд Халил ал-Хьусарис доьшуш долу Къуръан, дуьне даьккхина ду-кх цо тахана. Американский конгресс чохь дуьххьара Къуръан дешнарг и Махьмуд Халил ал-Хьусари ву боху. НАТО чохь дуьххьара делла ламазан молла кхайкхинарг и Махьмуд Халил ал-Хьусари ву боху. И велла 35 шо, 6 шо хан ю, амма бакъду, цуьнан ден Ал-Халил ас-Саййид бохуш хилла волу цуьнан ден, цуьнан гӀенахь гина йолу оцу букъ тӀера, цуьнан хьаяьлла хилла йолу кемсийн теллинг тӀера и дууш долу буьртигаш тахана кхачийна дац-кх уьш. Цуьнан кӀант велла 35 шо хан йолушехь. И стаг дика хилар бахьана долуш, Дала Къуръан чохь Суратул Кахф чохь ма-аллара: «Ва кана абухума салихьан», аьлла-кх Дала субхьанаху ва таӀала, цхьана шина кӀентан хьокъехь, Хадре Мусага, Ӏалайхиссалам, цу кӀелахь дӀадоьллина долу деши гуш ца долуш лардайтархьама пен нисбайтина хилла Дала цаьршинга. Эцу шина кӀентан да дика хилар бахьана долуш, оцу Делан дикаллиций, оцу шина кӀентан тӀаьхье Дала субхьанаху ва таӀала ларйина-кх. СаӀид ибн ал-Мусаййиб, баккхийчу Ӏеламнахах хилла ву, и табиӀинех хилла волуш, аьлла цо: буьйсанна ша хийла ламазехь лаьтташ, буьйсанаш денъечу хенахь, шен когаш кӀадлуш ша лаьтташ волчу хенахь, жима волчу шен кӀанте хьожий олуш хилла-кх цо: «ХӀай шен кӀант, хьан дуьхьа ду хьуна хӀара дерриге а? Хьан дуьхьа ду бохург ду хьуна аьлчи, дан Делан дуьхьа деш ду цо иза? Дала ша, субхьанаху ва таӀала, хьан хьокъехь ша ларвархьама леладо ша хӀара. АллахӀ Делан агӀо ларбеш, ихьфазиллаха яхьфазка бохург лардеш, и Дела ларвелахь, оцу Дала хьо ларвийр ву хьуна бохуш дерг кхочушдеш, и пайхамар дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахӀоттош, леладо ша хьуна», аьлла. Иштта кхиболчу Ӏеламнаха оцу хьокъехь аьлла дукха хӀумаш ду, уьш дуьйцуш хан яхйийр яц вай. И АллахӀ Дела ларвелахь, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьо ларвийр ву хьуна. И Дела ларвелахь, хьо волчу агӀор и карор ву хьуна. Эхь цхьаъ доьхучу хенахь, оцу АллахӀ Деле дехалахь. Эхь цхьаъ гӀо лохучу хенахь, оцу АллахӀ Делаца гӀо лахалахь. Хьуна хаийла, дерриге уммат гулделча, хӀокху дуьнен тӀе мел долу адам гӀовшах а кхетта гулделча, хьуна цхьа сом бина пайда бийр бара-кх шаьш аьлла уьш гӀовшах кхетчий, цаьрга и балур болуш ма бац хьуна, Дала субхьанаху ва таӀала хьуна хила яздина долу хӀуманций бен. И дерриге уммат вовшах кхетча, хьуна Цхьа жимма долу хӀуманций хьуна зе дийр ма дара шаьш аьлла уьш гӀовш кхетчи, цаьрга хьуна цхьаьна хӀуманна зе далур ма дацара хьуна, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьуна яздина долу хӀуманций бен. ТӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума дерзош: «РуфиӀатил акълам». Вайна кхел яздина долуш долу къоламаш хьалаайина хьуна, дӀаяздеш хилла долчунна тӀера, «ва джаффатис сухьуфу», тептарш дакъаделла хьуна. Шайна тӀе яздина долу шайкъанций, хьуна хила езаш йолу, дуьнен чохь хила езаш йолу кхел дӀаяздина йолуш долу тептарша, тӀера къоламаш хьалаайинчул тӀаьхьа и тептарш дакъаделла хьуна, и чекхдаьлла хьуна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шех тешачарах дойла вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен кхелах тешачарах дойла вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀокху дуьнен чохь, вай дехачу заман чохь диканца лардойла вай. Вай дӀадевллачул тӀаьхьа вайна Деле гечдар доьхур долуш вайн доьзалш нисбеш, оцу вай доьзалехь къематде кхаччалц йолчу хенан чохь вай доьзалехь тӀехь лардойла вай Дала субхьанаху ва таӀала. والحمد لله رب العالمين.